borokno ta tiprama thasung nagrok ukuri jaba nai rozala ha borokno samu starai ronai nagrok hurono okay borok tongjanai rok ukuri tongjanai rok sajanai rok ukuri okay borok nai rok tak sarai ronai samuno thangnai rok baro bo thuijala ha thuimani bo atta rok nina thuimara theinani tama kalai thuinani mama kalai bo aku nok ari gandang hati ro nok gandang lai bon mama kalai ta ning tama kalai bai thimani ro baro tak telang lai ha sari bo sapta ro tekanai mama sapta ro kanan na sapta ta sukuno oke boro sing telang lai ha la oro jible sola ha apa ne sing doctor sini bukha bai jeng de hanai hi an bai no sing ma thangnai hi doctor telang lai la ha borok doctor se khai nai la ha kare khai sajang ha borok pusko dan khai di hola ha apa sing khai lai ya khai ka sing sini sing so te phila ha ka bai no ba pila sakang media person no belaka hambai maru tini ora sini rayo bisio phai sini thaitangjak sobita konna jama kene naunu khmo phai tini coverage khai mane bangai naidi sing thangnai रविबार थैथांखा अमनि सरायगोन सराय नायबायदि जतन लुकुरक बर बेलेखे सुगिया सराय तो 6 बছর 13 বছর सराय मांगनायनि बुमा बुफा क्रिखा बुफांखा 5 বছর आगे मायं बैका थारै थैखा ताबो थांनाय बसकां थांनाय रो रयबादिनो बनि बुमाबो थैथांखा अंखे बरकनो ताबो सर्वहारा उ सर्वहारा न चिनि तिति एदिसि हाफांनि अंगै sini biskila bangmani sini CM sa Puno Chandra bono khas hoya ngai bono subasu khaikha kombol 5 kan tei 3 bu rafaicha tei sini edisi hapano belai belai ka hambai marubu sugya jorawo om haike logeroi subasu khaifi mani bangai tei sini boba grano bo amonu kha belai khene khabai khubai hambai maya faru tama hunai ba sini ha boba grani nahar mu amonu sini kreino khungrongno nahari subawi buskango tilangai tongo tini serai mangnai roni bobishot ekdom kreikha hi humanu boroni bumamo kreikha bufabo kreikha sorbo hara kwaje borok tabuk sung tide disini subasuk bai tini sung oro phai sigon kisa subalai phajak sung bono buskango tini oro 20 kila bakmani ngai YTF संबाय जों जत पाल खायो जों बरंनो बरन साबनि सिगां जों बरन तांग्र लायनाय होनै जों वान सबजाक जों तांग्र लायफिनाय बरन सामुनि सिगां तां लायफिनाय असक सामनि खालामनो हामबाय